kerina perpulungen si ikelengi kami bas Tuhan, terkhusus man bandu warga GBKP Runggun Cisalak, bage pe si ikelengi kami kam kerina si ikut bergabung ras kami i bas ngerenungken Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungen i bas kita ngelakuken perpulungen jabu-jabunta enda, mari sipesikap kerina geluhta si dahi Tuhan i bas pertotonta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, seh kami enda paksana kami mempersiapken diri kami, lako banci enda ikut muat bagin i bas pelaksanaan perpulungen jabu-jabu kami. Kerina geluh kami, waktu kami, ras alat-alat si ipakeken kami, kerina diberkati oleh kebaikan Tuhan, gelah banci ilakuken kami enda alu mehuli, dingen terpuji gelarNdu i bas kerina kegeluhen ras pe pendahin kami. Enda me toto dingen pengarapen kami i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, mari sibuka Kitab Kuan-kuanen pasal 2 ayat 1 seh ayat 8. Bagenda katana. Guna kepentaren. Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren jenari cubakenlah ngantusisa pe. O anakku, pindolah pemeteh. Seksekilah ndatken pengertinna. Daramilah e desken darami emas. Ayakilah e desken darami erta si terbuni. Alu bage maka itehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mereken kepentaren. I bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Man kalak benar ras bujur iberekenNa penampat ras ampang-ampang. Tuhan si ngkawali kalak si bujur perbahanenna, janah iampang-ampangina kalak si tutus man baNa. Enda me sebagai Kata Dibata palas renungenta i bas perpulungenta. Salam sehat, salam tangguh man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan i japa pe kam ringan. Sada tema si ibereken man banta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, emkapen Tuhan mereken kepentaren man manusia. I bas Dibata mereken kepentaren man banta manusia, enda enggo tuhu-tuhu kal sigejapken i bas paksa si genduari. Teknologi informasi si kin enda enggo melala ikuasai arah pemeteh si litna i bas manusia. Erbahanca berdampak ku bas kegeluhenta melala kal kita tersampat, baik i bas dahin-dahin pelayanenta, bage pe i bas kam erdahin i rumah nari, bage pe anak-anakta i bas masa pandemi enda mengikuti pembelajaran jarak jauh, bage pe i bas kita ngelakoken kegiatan-kegiatan rutinitas si debanna. Enda kerina teridah kemajuan teknologi arah kepentaren manusia e betul-betul dapat membantu kita dalam melaksanakenca. Tapi di samping daripada melala kal sisi positif si aloken, tentu lit sisi negatifna. E maka i bas paksa enda, tentuna arah bahan perpulungen jabu-jabuta, gelah kita kerina sebagai anak-anak Dibata, la terjerumus ku bas hal-hal si berdampak negatif arah kepentaren manusia e, erlajar kita tole arah Kata Dibata enda, gelah kita diingatkan kembali bahwa uga kita makeken ras ndatken kepentaren e, seh maka kai gunana i bas kita makekenca i bas kegeluhenta. Mari sinen arah Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta enda. Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 8. I jenda siidah kekelengen ni Tuhan, kai si ikataken daripada Kata Dibata enda, tentuna enda ngajarken kita. Pengajaren dalam bidang apa? Tentuna lit dua bagian besar si ibahan kami jadi benang merahna i bas kita ngorati kata enda. Si pertama lebe, kita iajarken emkapen uga carana gelah banci sidatken pemeteh ntah pe kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Yang perlu kita ingat di sini adalah cara. Tentuna arah kata enda ibabai kita enda mengerti dengan cara apa Mungkin kita bisa melihat yang pertama adalah harus kepeken lit enda ketutusen i bas kita. Ketutusan dalam bidang apa? Mperdiateken kata Dibata si seh ntah pe si ipeseh man banta. Adi labo lit ketutusenta, mungkin kita tidak dapat arti dan makna yang sesungguhnya. Arah ketutusenta enda me ibabai kita, sebab kata Dibata e, emkapen kata kepentaren si banci mereken kepentaren man banta ras si negu-negu kegeluhenta. Maka kita butuh tutus i bas megikenca ras ngalokenca. Ras pe sialoken ka kata Dibata e alu dem ketutusen e ras ukur ersuruh ras la rahan-ahan kita mereken gegehta. La kita jungut-jungut, la mesunah kita menyerah, la kita mesunah enda putus asa, bahkan erjengil sijabapen erpalasken i bas kita ngaloken kata Dibata e. Tapi betul-betul kita membuka hati kita dengan perenungan yang mendalam, gelah banci kata Dibata enda nalangi kepentaren man kerina kegeluhenta. Selanjutna ikataken i bas kitab Kuan-kuanen pasal 2 enda, i bas kita ngayaki, merenungken, megiken alu tutus kata Dibata e, tentu enda sibuniken kata Dibata e, ibaratna bagi muniken barang-barang si meherga dingen si mehuli, gelah ula sempat buat kalak. Sijaga gelah banci enda lit gunana, mehergalah siakap kepentaren si ibereken Dibata e, gelah ula sempat enda ipakeken ku bas hal-hal si la payo. Sibuniken kata e i bas pusuhta si mbages, gelah jika satu saat diperlukan, kita bisa menjawab, memberikan jawaban rikutken kepentaren si enggo enda datken kita i bas geluhta. Bage ka pe selanjutna ikataken i jenda, adi lit cupingta, Tuhan sudah memberikan sarana dan prasarana kepada kita untuk mendengar. Cuping si ibereken Dibata man banta e, pakelah e megiken kata Dibata e alu tutus. Tempa-tempa mbiar kita bene adi la sibegiken alu tutus dingen megermet. Em pentingna kita makeken ras pe megiken kata Dibata e alu kesempaten. Banci enda megermet kita megikenca gelah ula sempat terlewatken i bas kita ngalokenca. Kata Dibata si aloken kita e betul-betul irespon alu pusuh si mbages, gelah ula sia-sia cupingta megiken kata Dibata, tapi lit gunana. Kita harus juga meminta kepada Tuhan. Banyak berdoa, meminta hikmat kepentaren bagi pemindon Salomo man Dibata. Bage ka pe ikataken i jenda emkapen kita harus nggit erlatih-latih, berusaha. Bagi kata kami ndai, ula mis kita menyerah, sekali sipelajari, sekali sibegiken, la siakap cocok, sitadingken. Tapi nggit kita erlatih-latih guna ndatken kata Dibata e si mereken kepentaren man banta. Janah pe ikataken tole i jenda e mekapen, harus kepeken e sidarami, bagi ndarami emas ras erta-erta si mereken keriahen. Bagem kepentaren enda harus kepeken enda sidarami bagi ndarami emas. Janah sura-sura guna ndatkensa enda lebih berharga dari apapun yang ada di dunia ini. Bagem caranta guna ndatken kepentaren e. Jadi dari poin-poin si kataken kami ndai, bukan gampang maka banci kita ndatken kepentaren i bas geluhta. Bukan kita enda dengan pasrah saja kita sudah tentu pentar, tidak. Tapi kitab Kuan-kuanen enda menggiring kita, gelah banci arah tahap-tahap si iberekenna enda, kita kerina betul-betul ndatken kepentaren si rehna i bas Dibata nari guna sipakeken i bas geluhta. E si pertama. Si peduaken si jadi renungenta arah kata enda emkapen, uga kita makeken pemeteh e gelah ula sempat sia-sia. Gelah pemeteh si enggo dat kita ndai alu berbagai-bagai persiapan, perjuangan, pembekalan di dalam diri kita. Tapi ketika kita mendapatkannya, ula sempat pemeteh e sia-sia. Ula sempat kepentaren e tidak berguna, bahkan erbahanca la payo kegeluhenta. Uga makana enda banci pemeteh e banci sipakeken tepat guna. Ingat, pemeteh si ibereken Dibata e man banta beda dengan pemeteh si rehna i bas doni enda. Adi pemeteh si ibereken Dibata man banta, emkapen gelah banci alu dem kepentaren, sieteh bedana apai si payo ras lang, janah alu dem kepentaren ras pengertin, enda banci negu-negu kegeluhen kalak si erkiniteken, seh maka ia la erdalan i bas dalan kalak jahat. Dia memiliki hikmat, megegeh ia, seh maka ia la tergoda nandangi perbahanen-perbahanen si la payo. Alu litna pemeteh si rehna i bas Dibata nari, kita ididik nggeluh ermoral tinggi ras luhur, ras si utamaken arah kepentaren e, emkapen sitandai Dibata e alu payo. Alu litna hal si enda sipakeken, tentu kepentaren e tidak akan kita sia-siakan. Tapi adi kepentaren doni banci saja mbabai kita sirang ras Dibata menurut ukuran Tuhan. Tapi kepentaren doni e perlu kal kepeken iterangi alu kepentaren Dibata. Jadi, enda alu litna si sieteh kepentaren doni banci kita erdalan ku bas dalan kalak jahat. Alu bage, adi lit kepentarenta, pemetehta si enggo ibereken Tuhan, tentu kita tidak melakukan hal-hal yang tidak berkenan bagi Tuhan. Tentu berguna man banta adi sinen i bas ayat 9 ikatakenna, "Adi dengkehkenndu Aku, ietehndu kai si bujur, benar dingen adil, ietehndu pe kai si harus ilakukenndu." Itulah kalau kita hidup dalam hikmat. Janah ayat 10 ikatakenna, "Kam jadi kalak pentar, janah pemetehndu mereken kesenangen man bandu." Endam sipakeken kepentaren e gelah la sia-sia. Alu litna kita ngorati Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda, Tuhan mereken kepentaren man manusia. Jadi, kepentaren si imaksudkenna enda kita memiliki kebijaksanaan. Kita memiliki hikmat sorgawi si ngaturken kerina kegeluhenta. Pusuhta idemi alu pemeteh-pemeteh si rehna i bas Dibata nari. Perbahanenta idemi alu kuasa Dibata si ngarak-ngarak kita, menggiring kita. Pikirenta iaturken kerina, dikendalikan oleh kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Enda me ia sebagai bahan renungenta i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta. Janah lit dua penungkunen i bas kita ngerenungken kata enda. Si pertama nina, turikenlah kai perlu silakoken gelah dat kita kepentaren i bas bahan PJJ-nta enda. Ndai ikataken kami, nggit kita mperdiatekensa alu tutus. Adi ikut kita perpulungen jabu-jabu, tutuslah kita. Ula gelah enggo ikut saja. Lit perayakenta ke depan, adi ikut aku perpulungen jabu-jabu sekalenda, kai tambah pemetehku i bas Kam nari, Tuhan? Nggit kita megikensa, sibere pusuhta, la ka kita lupa notokensa man Tuhan, ras nggit kita berjuang erlatih-latih membenahi diri kita gelah kita berhikmat di dalam Tuhan. Enda mungkin si banci silakoken erpalasken bahanta enda. Si peduaken, kai bedana kepentaren doni ras kepentaren si rehna i bas Dibata nari? Tentuna jelas lit bedana. Kepentaren si rehna i bas Dibata nari emkapen kepentaren e negu-negu kita sebagai anak-anak Dibata, maka la kita enda bene ku bas perbahanen si ciga ate Dibata. Kepentaren si rehna i bas Dibata nari e erbahanca kita memiliki moral yang baik, memiliki sikap yang baik, menjadikan kita sebagai gambar Dibata si mehuli perbahanenta ras perukurenta ras pe pengkebetta nggeluh i bas doni enda. Tapi adi kepentaren doni si ngkuasai kita, banci saja enda jadi sada peluang kita meninggalkan apa yang sudah Tuhan mandatkan kepada kita. Citra Allah itu bisa rusak oleh kepentaren doni si ngkuasai kita. Jadi alu litna penungkunen nomor 1 ras nomor 2 enda, marilah kita kerina sebagai tinepa Dibata. Tuhan enggo mereken kepentaren man bandu ras man bangku. Pakeken kepentaren e lako banci ncidahken Dibata bekerja atas diri kita sebagai tinepa Dibata. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. Kata Dibata enggo banci renungken kami, si mbabai kami gelah tetap setia tutus i bas membenahi diri kami guna ngaloken pemeteh si rehna i bas Kam nari. La erbias-bias pemeteh si berekenndu man kami, gelah banci enda jadi dalin kami, sikap kami, ketenangen geluh kami, jadi kalak benar, bujur dingen adil perbahanen kami. Enda me pertoton kami, Tuhan, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebendu. Amin.